Быд декабрь. Выль во водзын. Менам мыйкӧ пыр ме пиын вежсьӧ. Гӧлӧс ёнмӧ. Быдтор заводитӧ быдмыны. Забыль. Талун миян студияын шыр! Шыр миян студияын. Но видзӧдлӧй, Жанна Генриховна, кыдз нӧ ті шырӧн лоинныд? Ме тай ладнӧ на. Дасьтыся Выль во кежлӧ. Жанна Генриховна, тіянлы сэтшӧм бура мунӧ тайӧ костюмыс. Татшӧм да, но ме ассьымӧс пӧрчча, ладнӧ. Сы вӧсна мый мен колӧ программа нуӧдны, а ті сэтшӧм бур образын. Локтан во, шыр во, сідз ӧд? Сідзи, сідзи. Быд во, быд во лоӧ. Мыйкӧ лӧсьӧдчыны, выль костюм вурны. Выль костюм лӧсьӧдны, да. Колян во порсь костюмын вӧлі. Но. Воддза во пон костюмын вӧлі. Обезьяна весиг пасьтасьлі, петукӧн весиг вӧлі. Збыль, ӧні шырӧн. Вот таво шырӧн. Кутшӧм эськӧ шырыс, вот кутшӧм мича ме аддза, кутшӧм сійӧ ачыс характер серти? Шырыд сійӧ и дӧра. Ставсӧ гортӧ кыскӧ. Гӧлӧсыс кутшӧм сылӧн эськӧ? Гӧлӧсыс эськӧ сылӧн вӧс нин, но ме ведь Кӧдзыд Пӧлькӧд ветлӧдла. Вот мекӧд. Да. Менам Кӧдзыд Пӧльыс вӧрысь. Кӧдзыд Пӧльыслӧн мича чолӧмалӧмъяс. А менам киын гудӧк. Но вай, быттьӧ ме Вой Пӧль, да? Вот, Кӧдзыд Пӧль, кыдз ті шуанныд. А ті быттьӧ вот кыдзи ті эм, шыр, да? Видза оланныд, челядь. Видза оланныд, дона муса челядь. Тӧданныд, дона, мый ми кутам ӧні вӧчны? А мый ми кутам вӧчны? Ворсны да йӧктыны да сьывны. А мыйла ме тіянӧс кора, вот телевизор видзӧдысьяс оз на ставӧн тӧдны. Тіянӧс ме тӧда важӧн нин. Ті велӧданныд, но, сетанныд челядьлы гимназия искусствоын коми кыв. Коми кыв, да. Но Выль во тіянӧс вежӧны. Да. Выль во ті мӧд морт, а весиг абу морт, а пемӧс, ӧні шыр. Да, и кыдз ті колляланныд Выль во? Школасянь профсоюзсянь ветлӧдлам вӧлі асланым уджалысьяслысь челядьсӧ чолӧмалам. А сэсся ньӧжйӧникӧн кутім ветлӧдлыны тӧдсаяслӧн челядьӧс чолӧмавны. Сэсся тӧдтӧмъяс. Сэсся тӧдтӧмъясӧс, кодъяс оз вермыны корны Кӧдзыд Пӧльяссӧ, ми ветлӧдлам, сідзи чолӧмалам. Сэсся гырысьясӧс чолӧмавны кутім. Гашкӧ, ті артистӧн долженӧсь вӧлі лоны? Да, ме ведь ичӧтсянь кӧсйи мунны артистӧ велӧдчыны, да, мамӧ эз лэдз. Шуис, Сыктывкарын эм университет, мун да коми кыв велӧдчы, коми кывсӧ бура. Ачым эськӧ ёна вӧлі радейта коми кывсӧ тшӧтш. Вот. А сэтӧн эм факультет общественной профессии, сэтчӧ ветлӧдлан. Ага. И сэсся сідзи и вӧлі, ми сэсся ёна выступайтім на университетад. Сэтчӧ ветлӧдлан, сэсся тэ кӧсъян кӧ артистӧн уджалан, кӧсъян кӧ велӧдысьӧн уджалан. Вот. И менӧ, буракӧ, збыльысь туйвизьыс вайӧдіс сэтчӧ, сы вӧсна мый челядьыслы ведь искусство гимназияас вот колӧ тоже вот аскодья сэтшӧм велӧдысьясӧс, медым ӧти гы вылын век вӧлін. Да, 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 да. Да, ӧти гы вылын. Ми накӧд и сьылам, ме гудӧкӧн ворса, кӧть и на асьныс ме бурджыка ворса. Да, гудӧк, ме ведь збыль висьталі, мый ме кӧсъя вӧлі артистӧн лоны, ме велӧдчи гудӧкӧн ворсны, ме велӧдчи гитараӧн ворсны школасянь на. Витӧд классянь нин кружокӧ ветлӧдлі, и ӧні ворса любӧй сьыланкыв гудӧк вылын. Вот. А вот коми кыв велӧдысь ветлӧдлӧ кар шӧрті, кар пасьтала, да, сёрнитӧ йӧзкӧд. Комиӧн. Комиӧн. Вот тайӧ ме кӧсъя. Комиӧн. Комиӧн. Збыль, сэсся кыдз тэ объяснитан? Ме коми шыр, абу роч шыр, да? Ог, ми ведь водзджык сёрнитам бать-мамыскӧд, позьӧ оз локны, и висьталам налы. Дасьтӧй кутшӧмкӧ кывбур комиӧн, Кӧдзыд-пӧльыд комиӧн кута сёрнитны, шырыд тшӧтш жӧ, коми сьыланкыв вермам тіянӧс велӧдны интерактивын. Прямо юасям. Ӧні жӧ челядьыс ставыс гаджетӧн пукалӧны, нинӧм оз тӧдны сьыланкывъяссӧ. И прямо велӧдам комиӧн сьывны, рочӧн, мукӧдсӧ рочӧн велӧдам, коді озджык быттьӧкӧ кӧсйӧ мыйкӧ, став, ну, куш комиӧн сьывны медым или мый ли. Вот. И коді дасьтас кывбур комиӧн, ми небыд чача содтӧд козьналас Кӧдзыд-пӧльыд. Да, а кыдз нӧ чачасӧ босьтанныд? А чачасӧ, но бӧръя воясӧ, вот, ме ёна благотворительностьӧн занимайтча. Участвуйта конкурсъясын. А зарплататӧ сеталан? Ог, ме участвуйта. Ассьым зарплататӧ тшӧтш, кампетъяс колӧ босьтны, бензин машинаӧд колӧ заправитны. А сэсся участвуйта конкурсъясын либӧ кутшӧмкӧ грантъясын, и грантсьыс вот сьӧмсӧ ми сійӧс козинъяс вылӧ вермам видзны. Шуам, таво ме участвуйті президентскӧй нацпроект образованиеын, кытӧн позьӧ босьтны 200 сюрс. Квайт медбур велӧдысьыслы документъяс дасьтан да сетӧны 200 сюрс президентскӧй грант. Да, да. И сійӧ Ен отсӧгӧн артмис сійӧс выиграйтны, и 100 сюрссӧ ме сеті звонница кыпӧдӧмлы. Кытчӧ, кытчӧ, вичко, кытчӧ? Вичко, миян жӧ Сыктывкарын звонница кыпӧдӧны. Жанна Генриховна, тэ абу шыр, тэ Дед Мороз. Ме бара висьтала, Кӧдзыд-пӧлькӧд кӧ ветлӧдлан, Кӧдзыд-пӧльыс кодь лоан. 100 тысяча. Тайӧ збыль. Ой-ой-ой. А сэсся вот кутшӧмкӧ сьӧм юкӧн ми вот козинъяс вылӧ видзам, вот, кутшӧмӧскӧ челядьлы гимназияын. Ме чайта, вот тайӧ кывъяс бӧрас тэнӧ ставӧн кутасны корны. Мед корасны. Ас дораныс. Мед корасны. Ме жӧ еджыд шыр, ме сӧстӧм мӧвпъяса. Югыд лов шыа. Вот ті локтінныд. Локтінныд. И тіян мый, на полчаса или на час, или мый сэні? Ми ывла вывсяньыс на, ми жӧ бать-мамыслы висьталам, мый ми локтам. Ывла вывсяньыс на ӧшиньӧдыс видзӧдӧ кагаыс, и ывла вывсяньыс на пырам. Спектакль заводитӧ ывла вылын. Да. Ми киясӧн сідзкӧ шенасям, мый сы дорӧ воам. Да. Сэсся дзик нин ӧдзӧс дорсяньыс ме уже гудӧкӧн заводита ворсны, пыригас нин. Да. И пырӧ Дед Мороз, сійӧ кывбуръясӧн пырӧ, висьталӧ: но-ко, кӧн нӧ татшӧм муса кагаыс тані да, кӧні нӧ козйыс. Оз, оз. Куим арӧсаяс весиг оз повны. Вот. Но вдруг кӧ повзясны, ме ведь челядькӧд уджала. Ми ведь пыр аддзам кутшӧмкӧ. А, да, век приёмыс эм? Да, век сюрас кутшӧмкӧ сэтшӧм тор, медым кагасӧ не повзьӧдны. Сэсся Кӧдзыд-пӧльыслӧн эм сэтшӧм волшебнӧй мойдвывса бедь. Сійӧ ӧзйӧ. И сійӧ перйӧ бедьсӧ, шуӧ: час ме прӧверита, кывзысинныд али мамтӧ, вот коми кывтӧ бура онӧ тӧдӧй, велӧданныд онӧ. И сійӧ инмӧдчӧ, а оз кӧ ӧзйы, сэсся козинтӧ ведь оз и сет. Вот. А ӧзъяс кӧ бедьыс, сідзкӧ бура велӧдӧны коми кыв. Бур бедь. Китайскӧй, наверно. Но мый сэсся вӧчан? Комиясыс абу на сэтшӧмсӧ лӧсьӧдӧмаӧсь. Но ӧзйӧ, ӧзйӧ збыль, да? Ӧзйӧ збыльысь. Мукӧдыслы вермас сразусӧ не ӧзйыны. Сэсся повзьывлӧны. Терпенньӧсӧ прӧверяйтӧны. Но мед кывзысясны да мед велӧдасны, колӧ жӧ сідзи. А сэсся ме шуа, мися, Кӧдзыд-пӧль, тэ тай нӧ кынтӧмыд бедьсӧ. Тайӧ жӧ медся шань зонкаыс либӧ нывкаыс. Вай выльысь видлы, сэсся выльысь видлас да ӧзйӧ. И козиныд. И век на быдӧнлы на ӧзйыліс. Быдӧнлы на ӧзйыліс. Мед оз перегорит. Оз. Овлӧ татшӧмыс, оз? Эз на овлӧ, слава богу. Эз. Кутшӧмкӧ бур китаеч вӧчӧма бедьсӧ. Ме просто думайта, вот ті каянныд, да, гудӧкӧн каянныд, а тэнӧ мӧд квартирарак кыскыштасны. Овлӧ? Овлӧ. Овлӧ, лифтас каям, шуӧны, кытчӧ ті мунанныд татшӧм мича костюмъяснас. Лаптӧ миянӧ. Да, мыйла ми ог тӧдӧй та йылысь. И, а мися, час кагасӧ чолӧмалам, висьталӧй патератӧ, и сэсся тіян дорӧ воам. А, весиг да сідзи. Пыр сэні жӧ площадка вылас либӧ сійӧ керкаас. А коркӧ ӧтчыд локтім, пырам сэтшӧм, значит, долыда А челядьыс абуӧсь. Ми шуам, кӧнӧсь нӧ челядьыд? Эн сэтчӧ эськӧ. А гырысьяс шуӧны, ми пӧ ӧд аслыным корим. Сэсся гажӧдім да гажӧдім, да оз лэдзны, вай на кольччӧй ещӧ. А мый, эн лыв? А мый, позьӧ жӧ али мый? Ну, аслыныс гажлун кӧсйӧмаӧсь вӧчны, аслыныс кутшӧмкӧ сюрприз. Сэсся ми налы шуам, оз лэдзны, да ми шуам, ті нӧ мый, миянӧс ӧд челядь виччысьӧны. Миянлы колӧ. Жаль, ме ылын ола, миянлы чон во. А шыръяс миянлы оз тырмыны. Но ме ӧд абу ӧти шыр. Тэ пыртан, пыртан, но, пӧдароксӧ, козинъяссӧ. Козин, ага. А бӧрсӧ нинӧм он ну сідз. Ме шуа деньга йылысь. Бӧрсӧ радлун да нимкодьлун. Сӧмын настроение. Да, и бур аскылӧм. Таысь татшӧм бур выль восьыс, вот тэ кор ачыд кодлыкӧ козьналан козинъяс да кутшӧмкӧ радлун ваян йӧзыслы, татшӧм выль восьыс бурыс нинӧм абу. Телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны. Ог кут дыр манитны, тӧда, колӧ лӧсьӧдчыны, выль воыс вот-вот-вот регыд локтас нин да, кӧсъя шуны, мед быдӧн дорӧ татшӧм мича шыр волас. Керкаас. Ме тӧда, мый шырсӧ ме ог жалуйтӧй ёнасӧ, да, но татшӧм мича шырыс, конечно, быдӧнлы колӧ. Верманныд телевизор видзӧдысьяслы мыйкӧ, Жанна Генриховна, шуны выль во водзвылын? Сиам шудлун помтӧм-дортӧм небыд видзӧдласа во. Югыд мӧвпъяс, медбур ёртъяс бушковлымӧд ин оз во. И йӧзыс видзӧдӧны, аттьӧ, зэв мича кывбур, видзӧдӧны, мый нин киас кутӧ, мый сійӧ. А тайӧ, значит, пыд керкаӧ ми ваям кутшӧмкӧ печенье, и печенье пытшкас сэні сиӧмъяс. Да. И талун ме тшӧтш козинӧн тіян дорӧ локті. Пожалуйста, верманныд бӧрйыны аслыныд татшӧм печенье. И комиӧн тшӧтш. А ме нин чайта вӧлі, мый меным, ме дорӧ шыр оз лок да козин оз вай. А то тай медводдза на босьті. Сэсся пытшкӧсас прямо сиӧм. Позьӧ восьтыны? Да, позьӧ восьтыны и лыддьыны, мый мӧд во кежлӧ тіянӧс виччысьӧ. А коми котыръясӧ ми ветлам, асьным пӧжалам да сэтчӧ сиӧмъяссӧ пукталам, мый тэкӧд лоӧ. Так, так. Выль во дырйи. Ок, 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 ок. Так, колӧ вӧлӧмкӧ поткӧдны. Ага, и пытшкӧсас. Не повторяй одну ошибку дважды. Во второй раз это уже не ошибка, это выбор. Ме чайта, тадзи оз ло. Кута следитны. Жанна Генриховна, зэв мича шыр. Аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. Но ме, да, но ме висьтала телевизор видзӧдысьяслы, мед тӧдӧны, мый шыр ӧстальнӧй восӧ олӧ мӧд ним улын, Жанна Генриховна Сизева, искусствояс гимназияын коми кыв велӧдысь. Аттьӧ и ставнытӧ выль воӧн.